Wngkha, khe sai khna rwgadi. Chwng tabuk ringmani khai ko mono chini lama tabuk chwng onek bosor wngkha. Lama maya jiuting khai khai thango. Hinkhe borokno bo chwng naising maliya. Hinkhe naising maya wngwi chwng niji so rang khibi kam ma khlaikha, lama ma snamkha. Gari gura phaimaya, thanani phainani kosto, twi bo kwrwi, line kwrwi, hinkhe aboni bagwino chwng nijino rang khibi lama ma snamkha. Bwswk balokjakmo lama rok swnamjak wngmani? Prai tabuk mo bai khe to prai 20 bosor kai tongo. Tabuk jora ha doba sama khibjakya, hinkhe chwng niji rang khibi ma snamkha. Norok building rok tangjak, it rok rwkajak, biyang twi rwkhala norok abo? It rwkama khai ko chwng aro lama o kotoro berai yakanwi, yango carrying khai yakanwi kamari ma rikha o. Hinkhe chwng niji bo ma khaio, ma rikha o ta abo hai. Cycle kaisa se chakya. Aboni bagwino chwng oko news kisa tisai phunuknani hinwi, mane jotono no lukurokno phunukna hinwi, mane ko chwng phunukha tabuk, borok tabuk naithu chini mo lamani bagwi borok tam khaiman, mane next time o phano wngthu ba tabuk phano wngthu, borok jodi kisuta mane demand rok khai rima khai ba, tei kisa kaham rok khai rima khai ba, tei kisa subida wngmani ta abo hai. Noi ang jotono no. It rok phano ta. It rok phano. Pitch rok phano ta. Abo hai rima khai ba borok, borokni bo chamani kok no. Abo se chwng tusuk bosor naisingkha, chwng ta masa maya khe ta chwng niji ma khlaikha. Chini thanani phainani osubida wngwi. Aswk ani kok. Kosubari, Poschim Korongisora Ponchayat, chini mo Kosubari. Muitrung kami hinjak ta chini mo. Oh, hwnkhe ward number bwswk mo? Ward number 6. 6 no? 2, 2, 2 number, ward number. Ward number 2. Nai tongnai takhuk tei bukhuk songno ang lamsogo, ang Chenya Tiprasa, ang tini phai sopaijak. Mo 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak Muitulung kami. Muitulung kami ni 2 number ward ni bisingo mo kami. Tini oro khoroksa takhuk, bini bumung wngkha Somcharan Debbarma. Mo bini kamino, mo lamano bono borokno khlaiwi tongo. Bini kamio prai nok bwrwi tongo. O nok bwrwi miliwi no borok tini mo oro nukha norok ani uklogo JCB twi borok mo lamano borok ma khlaikha. Mo distance wngano main road bai half kilometer wngano. Phiyaba mo lama kwbangma bisi romwi swnamjakya. Hwnkhe gari rok hapmaya. O gari it twi miyani bagwino o Somcharan, takhuk Somcharan hai wngna nango takhurok bukhurok. Bo khoroksa society ni chati hai wngkha. Chini Tiprasarokni khoroksa society ni chati hai ang bono wngjakha. Khoroksa lama hai bo. Chini o Somcharan takhuk songni je o kamini bororok. Government no simi nasing tongliya borok. Niji kisa misa je chuktwi, rang rok khaklaiwi borok o lamano khlai rikha takhurok bukhurok. Belai kaham kok. Teibo sana muchungo lukurokno. Rang gwnang ha sakao kwbangma chwng nugo, tongo, kwbangma chini borok rok tongo. Baksa 50 meter, 20 meter lama rok phonto khaiya. Rang puisa khibna muchungjakya. Rang tongo, bwkha kwrwi bangni. Mo hai rok nukjagwi tongo takhurok bukhurok. Chini o Somcharan hai wngna nango takhurok bukhurok. O kamini borok rok hai wngna nango. Phiyaba norok dophani chati. Omo hai kheno kha kwrwi rokno kha gwnang wngna bagwi norok kaisa lama phunugwi rikha. Omo hai kheno chwng chini society no phwrwngna nango. Rang gwnang kwbangma tongo, bwkha gwnang kwrwi. Phiyaba rang gwnang rok tini town rogo, aguli rogo kwbangma building kuchuk kuchuk khai nok rok tanglai tongmani. Belai lachima sijak kok. Lekha pora educated kwbangma borok rok tongo, gwnang rok bo kwbangma tongo. Hai phano borok mokolo thapla sukjak, bwkha bo mwnakjak. Aboni bagwino society no lama phunukna rwngya. Sajing sajing simi no torjakna rwngo. Norok nugwi mankha na tini, naidi borok rok borok sak sakni kamini lamano borok ma khaikha, nijini rang khibwi rang khaklaiwi. Tini o Somcharan takhuk songni hai, bong kamini lukurok hai se wngna nango chini Tripura hao. Kwbangma rang gwnang kha gwnang tongo. Baksa rang kwrwi sao. Phiyaba rang bo tongna nango, rang kwrwi khe bo wngya. Phiya rang tong phano kha kwrwi borok khlaiya. Je jaga mwnam, khi mwnam, a jaga thanglaio. Kaham bo thaiya. Dabon at present no nugwi tongkha na. Philistine bai Israel rok rwlaimani. Aswk building kuchuk kuchuk. Tamo khala, swbai sijak bai kha takhurok bukhurok. Wansugwi naibaidi norok. Chini o mampli ni bisingtwi. Tini o takhuk Somchoron, borok hai chwngna nango dophani chati. Borokno tini dophani chati lama phunuk rikha tini chini Tiprasa dopharokno. Baksa borok 50 meter, 20 meter lama rok phontok khaiya, rang tongphano khlaiya, rang tongphano khlaina muchungjakya, bwkha kwrwi. Sudu government no mangna halai tongo. Da borok aswk khlai kha naidi, oro borok niji rang khibwi habai. Borok yang twi it klangna muchungbo klangmaya, malkhung malik klangna bo klangmaya, rugi kwbangma rugi klai tongphuru klangmaya, balai ma thango hinwi khanao hospital rogo. Phiyaba norok nugwi mankha na Tripura o no tongo. Thansa wngwi borok kwbangma unity phunugwi tong tongnai rok. Norok swngdi, dalongrokni thani borok percentage kom se, phiyaba borok unity wngjak, unity wngwi tongo borok. Rang puisa wngthung, nok nukhung tangthini wngthung, bebak jaga thangnai di, borok bwtwi khe develop wngkha. Iko mo hai kheno chwng chini oro nukphaikha, naidi o chini takhuk Somchoron, bong kamini lukurok bwswk uansukmani kaham. Sudu government no simi depend khailiya borok, nijini rang kisa misa tongmani khaklaiya borok, bongni nijini kamini lamano borok ma khlaikha. Tiprasarokni kha kotor singna nango. Tabuk omorokno nugwi rang gwnangrokbo lachijaknai.